Mga kaibigan, babalik kita sa Sarong Bicol Sunggiraray na panginutan kan sa tuyang pinakapadaba na panira ang alimango. Na. Sige dah ta imati ang gugararean sa imong kakantahon mo niya na banging ini. Nagpagibo ako ning bubo, kawayan pito karibo, lumanan ko nga siguro ang dakulang alimano. Ang sa iya naman na alikaba, pinagibo ko na barda. Sinakyan ko pa Espanya, pagsabatkan mga daraga. Sinakyan ko pa Espanya, pagsabatkan mga daraga. Ang sa iya naman nakampay, pinagibo ko na bugsay. Binugsay ko patalisay pagpusunin burubos kay. Binugsay ko patalisay pagpusunin burubos kay. Ang sa iya naman naunod, pinabangot ko sa ubod. Pinasira ko pagsambod, kambunuan ko sa lawod. Pinasira ko pagsambod, kambunuan ko sa lawod. Ang sa iya naman nabituka, pinagibo kong langgunisa. Binitay ko sa kusina, tagama sa mga bisita. Binitay ko sa kusina, tagama sa mga bisita. Ang sa iya naman nasiko, pinagibo ko na baso. Ala tagayin na nindo, pagkatapos mo tatagayan ko. Ang sa iya naman na agat, 70 personas ang nagsapwat. Dainanggad na iangat sa sobra pa niyang gabat. Dainanggad na iangat sa sobra pa niyang gabat. Ang sa iya naman nagiringgiting, pinagibo ko na singsing. Siningsing ko kay nining, nagahiwag tamagining. Isiningsing ko kay nining, nagahiwag tamagining. Yagi. Ang sa iya naman na mata, pinagibo ko larga vista. Aldaw banggi larga vista, nasikret ko maputing paa. Aldaw banggi larga vista, nasikret ko maputing paa. Ang sa iya naman nabungot-bungot, pinagibo ko na tandok. Itinandok ko sa lubot, nagahiwag tamahindok. Itinandok ko sa lubot, nagahiwag tamalindok. Pertiyon baga. Sarap naman ako kayo na kanta. Ali kay ako yung tiyo ko na si Alex Amante. Hanggang tignan na sa nagayod. Salamat. Thank you.